Ну што, вітаю вас, дарагія мае. Вітаю вас, шаноўныя. На пачатку запісу лічыў, што паўтарагадзіннага відэа павінна хапіць. Але нешта пайшло не так. Таму запрашаю на прагляд. Do I know you? It's been a long time. She made a promise to the one she loved, dead now, but no less. A promise. Not one soul more would suffer as he had. She carries him in her heart. His death, his life, will drive her on. She will forge a purpose from his death, make meaning from the pain. And then the Northmen came again to our land, stripping us of our names, our lives, of everything that makes us who we are, beating and binding, taking us as slaves. These Northmen sail under a blood-red sign, and one among them they call Master. Senua will follow that sign. She let herself be taken, dragged in chains to their ships, so she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out. Stop the slavers. Keep her promise. But plans can drift off course. It begins as it ends. Alone. In the dark. It's time to wake up now. Now! Get up! Get out! Get out! Get out! Get out of here! Need air. Find. Don't want to die. Can't breathe. Can't die. Don't die. Don't die. Can't breathe. Drown. Don't get off me. Get off me. Who is he? Get off me. Strangling. Don't let him drown you. No, not him. Go me now. Get off me. Go. Okay. A moment. Look up. Calm. Light. Go. Beauty. Go towards it. Where is he? Lost. Find light. Find someone. She's lost. She's lost. She's lost. She's lost. It's coming. She will survive. She will survive. Come on, get up. Get up, quick. She's too. She's too. At least she's not dead. You let him die. You let him die like this. Don't look anymore. No. No. So close. Even when you're pulled by forces dim and vast, fate can stop you cold. A dream has foundered with the ship. She must find a new light to steer by, find the next sign. We cannot stay here. Too cold. Let's climb. Don't think about the pain. Use your mind. You are a warrior. A weak warrior. Так. Нарэшце далі кіраванне персанажам. Ну, такое сабе. Што ты еле шавелішся, блядь, дзяўчына? Ты ж нармалёва выплыла. Is here. It's taking us now. You should not have come here, child. Хто гэта? This dark land, it pushes back. She's so far from home, from all she's ever known, half drowned, lost in a world still clouded to her eyes. But she won't yield. She must fight on, as she always has. Remember, we've been to hell. А сюды я магу залезці? Ну, конечно, не. Чаму? Таму што тоннель, калідор. Такое, конечно. Look. There it is. This is only the beginning. Climb somewhere. Ну, яшчэ паўзці трэба. You Давай. Need to climb again. She will fall if she does. She will die if she doesn't. Climb, Senua. Climb. Climb. She's hurt. So Калі я tired. добра разумею, то яна трохі шызоідная, так? She's going to fall. No! Careful, Гэтыя Senua. галасы ў галаве кажуць ні аб чым іншым, як аб шызафрэніі. Come on. Climb. Давай, ну. Don't listen. Don't listen to Калі шчыра, то мяне насамрэч раздражняюць такія вось here? Stupid! Come on! Climb! пачаткі доўгія. Хаця гульня ж пачыналася 10 хвілін, што гэта такое? It's too much. Па-другое, чаго яна стогне так? Don't let the fear get to you. Ну цяжка, што? Listen. Вы калі цяжка, таксама крычыце? Проста так, услых. He's too scared. Чаму пытаюся, таму што калі аб сабе казаць, то мяне такое раздражняе. The screams of the dead man. They follow us. Everywhere, they won't let us forget. Не ведаю, у якім годзе ты жывеш, дзяўчына, але табе трэба дакладна да лекара. She cannot Такой falter. галавой, з такімі The праблемамі. voices draw her onward. The ones who didn't live. The ones she could not save. She can hear them calling. Lives stolen by the Northmen. Ага, конечно. Толькі нарманы ж крадуць жыцця, больш ніхто. Always. А вы самі паміж сабой ніколі не кралі гэтыя жыцці. Толькі нарманы. She is afraid, exhausted. Калі яна так баіцца, чаго яна крычыць? Можа, яна так лічыць, што яе ніхто не пачуе? Too tired to carry on. All this cold, all this death. It's stupid prayer. Why did we come here? She's stupid. Stupid. All right, ready. You're too weak. Ready. You should not have come here, child. Your hopes were always doomed to fail. All this way, just to die among strangers. You. Why did you come back? Did you think you had left me behind? I am always here. I won't listen to you. Her voice thought she'd left it in the past. Her father. He clouds her mind with fear, but she won't stop. Stronger forces drive her on. Сюды я таксама не прайду, так? Зноў калідор. А чаму не зрабілі яго роўным, навошта гэты серпанцін тут? Тут ёсць што шукаць, не? Someone, listen. She needs you. She needs you to go to her quickly. She's dying. That she is pathetic. She needs you. А як бегчы? Давай падбяжым трошку. Можаш? Ці ты не можаш бегчы? Нешта з нагамі здарылася ці што? Дзяўчына. You didn't do enough. The slavers are monsters. Look what they do to us. They are brutal. No more. I will stop this. Get across to the other side. Што? У сэнсе? А, сюды, па сцежцы. Так зразумела, я ўжо пабачыў So гэта. Easy to slip, Senua. Look down. Once you back. А, тут яшчэ адзін калідор. Listen to him. Неспадзянка. Колькі калідораў нарабілі. There. A symbol. Чаму яна не можа бегчы? The slavers. This is the right way. The signs are leading me. They brought me here. She knows. Там толькі камені, так. This world. Добра, давай There are сюды. Signs and symbols waiting to be Пойдзем па discovered. калідору. The meaning is there. If only you can find it. О, ўжо амаль 20 хвілінаў прайшло вось такога вось аніякавага геймплею. Вельмі цікава ціснуць на W ці проста вось як я на геймпадзе на рычажок уперад. Вау! Я такога геймплею ў жыцці яшчэ не каштаваў. Ты хто? Яшчэ адзін труп. А хто цябе сюды прынёс? Ці ты сам сюды дайшоў? А, так. Далей што? There. A symbol. A symbol. Окей. If you want to know, Сімвал як сімвал. You know how to do it. О, першая інтэракцыя нейкая. Try to focus on it. Focus. What is it? Do not forget my stories, Senua. I am with you still. Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard, the world of men. Do not think it any less dangerous for that. Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go on to the heart of this place, to the heart of man. You have seen how the Northmen journey out to conquer, and this is one of their lands, as icy dark as Niflheim, yet as fiery as That shape. An enslaved. Follow him, but be careful. They will kill you this time. Like they did to her. On the То бок, You were too weak to help. Гэта не пра людзей, гэта пра A нейкіх warrior with no sword. No weapon. нільфгарцаў, мідгарцаў і гэтак далей. With no weapon. He will kill you. He О, will. нешта я заблытаўся. Хутчэй давай, ну што ты тут марудзіш так, божухна, ну як смоўжык нейкі. Націсні трохі на пяту. Пакалечана, бля. Ой, божак, на божак. Ну слухайце, я не ведаю, а хто любіць гуляць вот так вось так вот? Don't let him see you. Be careful. You have to go quietly, slowly, slowly, slowly. Don't. Don't just watch this happen. Do something. Just stand by and watch. Fight him. Што no? Ну, упалі двое. Don't you stop it. Too slow. Too weak. Let her die. He is right. There were survivors. I need to help the other slaves. You let her die. І зноўку W. Трошкі круцім мышкай. Кляціны нейкія. Лутаць няма чаго, так? То бок мы будзем тупа ісці па крузе. Што там хрыпіць? Такі ландшафт вельмі нагадвае, ведаеце, гульню з гэтым дзіцянём і гэтым грузаношам, такі, які на пешы там у далёкай будучыні, які там паміж базамі насіў чемаданы і ўсякія валізкі. Ландшафт той самы. Remember why we came here. She came here for a reason. And now Куды she ісці, направа ці ўлева? You don't know where you're going. А ўлева там барыкады. Ну, конечно, зноў калідор і зноў марудзіла. She is lost. You're lost. The enslaver, the master is gone. Дзяўчына, ты можаш I бегчы? have to help them. Thought you could stop this. But you have lost your mark. The sea tore him away. Just like your hopes. You don't need to listen to him. You know this now. Listen to us. You know better. Find the survivor. He is trying to trick you. You need to help the survivors. Можна я тут пагляджу, можа нешта цікавае тут будзе ці не? Глядзім. Ага. А, ну так. Празрыстыя сцены — гэта наша ўсё. І справа, і злева нічога няма. Толькі нейкая камяністая пустэча, дождж. Сюды можна падняцца? Таксама не. Так, тут бачу ўжо празрыстую сцену. Там яна на скалу ўскараскалася, сюды яна нават не можа падняцца, нагу задраць. Ну, бяжы, ну. Ну, хоць нешта зрабі. О, блядь, нарэшце. You want to save them. They're already dead. The lost ones. Don't listen to him. Listen to us, not him. You're a liar. Тут зноўку нічога няма, трэба ісці сюды. Я хоць туды іду ці не? Так. Вось нейкі там маяк ці што гэта. Сюды таксама не паднімусь. А тут што? Недзе прапусціў уваход. Так. Сюды не прайсці, сюды не праціснуцца? Ну, давай, не? Так. Сюды. Сюды таксама не. І сюды не. Выходзіць трэба гэта ўсё. Давай, ну. А там зноўку празрыстыя сцены. А сюды ніяк можна? Не, нельга. Нешта я не разумею. Тут нема. Праходу нема. Ну так а куды тады? О, шыкоўна. Што тут? Нічога тут. Да. Я сюды прайсці не магу. Мы там былі наверсе, так? Я тут прайсці не магу, яна сюды не ідзе. О, так. Гэта ўжо вельмі цікава. Насамрэч не. You have to find a way out of here. You are lost too. You must find a way out. How can the Ну окей. find anyone? Listen, listen. You Дзе там управа, улева? They are Ну, і dead, вправо. like your mother. Like everyone Shut up! Stop it! Слухайце, пакуль што адзінае, што нешта можа так развесяліць, гэта вось гэтыя галасы ў галаве. Всё. Can't you hear them, Senua? Can't you hear their screams? I can hear them. Калідор. Ой. What's happening? You know that's in focus, Senua. They are suffering, but I set them free. Senua, you need to find it. It's here. Somewhere. Look for it. Look for the sign. Find the right perspective. You'll sense when you are close. The signs are here. If you know where to look. Do you know where to look? She doesn't. She doesn't. Усё? Далей што? Ты хоць плюнь туды ці што? Я нічога не магу рабіць тут. Ну давай, ну. Так. Неяк так, It's неяк there. так. Focus. You found it. You found it. Focus. Don't know how deep this darkness goes. Yes, you've done it. You completed the symbol. What now? You must go back to the gate. She must go back. Behind the symbol is the source of the darkness. You need to understand it. Uncover the darkness, Senua. This is why you have come. I need to find the source of all this. I promised. The dead are here. Can you hear them, Senua? They follow us, Senua. Што там зноўку хрупае нешта? You couldn't save them, but you can save the survivors. Don't listen to the dead, just move onwards. Find the survivors. Трупы, трупы. Мы выйшлі на бераг мора. What have you done? Stop. Please help! Too much. So much. Anyone help! Help! There's nothing you can do. Do you see the bodies? А, гэта душы крычаць. Sea throws them up to show you how you've lost. Look at them, Senua. The faces of the ones you failed. А тут не бачна твараў. Ты кажаш, што гэта моя віна, але твары-то не бачна. Хто гэта такія былі? Some of them, they survived. They tried, to. It's them. Wounded. They were scared, but alive. You can find them. Празрыстыя сцены зноўку. Follow them. І тут, і там, і тут, і там. Эй, Find somewhere to hide. Божа, ну якія гукі. Слухаў бы і слухаў гэтыя гукі. that what you want? Watch out! Don't let them capture you again. Are you going to let them kill you? You can't. You have come this far. Don't die now. Listen. Use your legs. You do not deserve to die here, Senua. Ну-ка, трэнінг. А, гульня не дае. Хто там раве? Сюды хадзі, паскуда. Я табе наваляю зараз. Што? А. Try something else. She is so stupid she doesn't know what she's doing. Try something different. He destroyed your Dillion. Now. Эй, а дзе блок? It's not working. О божа, ну што за баёўка? You need to hit him. We do not die here. We do not die today. О, гэта быў туторыял, але хто не зразумеў, The slavers. мяне навучылі карыстацца двумя кнопкамі. Звычайны удар і моцны удар. Бяжым далей, я так разумею, так? То бок 20 хвілінаў нас вучылі карыстацца кнопкай W. Потым нам далі магчымасць трошкі паскарацца. А праз 30 хвілінаў нам далі яшчэ дзве кнопкі. Маць мая жанчына, як складана ўсё гэта. А, тут перапрыгнуць. Так. Падскакаць трэба. Вось так. Давай, атакуй. А, ну так, ён, конечно, табе паслухае. Ты яшчэ папрасіла. Fighting back. Don't let them hurt you. Yes, stronger. That's it. Yes. To survive. You must. You have to survive for us. You made a promise. Куды тут весці? Я яшчэ не зразумеў, ці я магу блакаваць нешта тут з удараў гэтых. О, нехта стрэліў. You've lost another one. Could you? Не, гэта быў топор. Нехта сякерай забіў яго. Everything you touch dies. You are cursed. It is you bringing your darkness here. Нехта булькаціць, грукаціць. Yes, just like that. Yes, keep going. Keep going. Давай ужо рубі яго. А, я так разумею, зараз мне далі магчымасць заблакаваць удар. Мне далі яшчэ одну кропку. Патроху развіваемся. Мне такое ўражанне, што нібыта распрацоўшчыкі лічаць, што ў гэтую гульню будуць гуляць нейкія бактэрыі ці вірусы, якія ў сваім жыцці, акрамя матчынай грудзі, нічога не трымалі ў руках. Ну давай, паўзі. Stupid girl. She was wrong. You thought they were real. Did you really? You don't know. She never knows. She knows what's pathetic. Idiot. Stupid, stupid. She thought she could be the hero, but everyone is dead. No one left to save. You left it too late. But you didn't. Дзеўка, а куды ты паўзеш? Ты разумееш хоць ці не? Што табе там трэба? Should have saved us, but you didn't. Did you make them believe me? You can be. You leave us here. Let me drown. Hear me. I will follow you. You're going to join me. Kill your lover, think. So many more will die. Do you know you must fight? You hold your breath until you can't. Then you gasp and the water rushes in. The pain in your chest, the burning pain, it's very real. There is no peace. Ведаеце, што самае гаўнянае вось зараз было, гэта тое, што я не разумею ўвогуле, калі я што магу сам рабіць, а калі гэтае штосьці дзеецца само па сабе. Гэта першае. Па-другое, всё гэта вельмі марудна. Гэта настолькі марудна, што вам не перадаць, наколькі гэта мяне бянтэжыць. Только яно бесіць тупо. Бяжы ўжо. Агромністая колькасць бесполезных, бескарысных гукаў. Всё, што могу дадаць. Баёўка тупая. Куды ісці-то хоць? Куды некуды, не? Ён не пушчае, ведаеце, вось тут я іду па нейкай небачнай сцяне. Ідзі ты нахер. Не, слухайце, маё першае ўражанне аб гэтай гульні, яно было іншым. Яно было лепшым. Ведаеце? Вось тое, што я пабачыў ужо. Ну давай хутчэй, ну. Ты ж хочаш дапамагчы там некаму. Што гэта ўвогуле такое? Крики, вопли. What are you going to do with that sword, girl? He looks ready for you. He is ready to fight. You're ready. We will end this. You're fucking dead. Stop thinking and feel it. Я заўсёды блытаю. Што блок, Oh, you think this is the end? У цябе ў руцэ меч, чаго чакаеш? А чаго ён чакае? Ой, барані свой нос, дзеўчына. Ай. Конечно, ignore the pain. Find your Стань! Is that all you got? Come on! Fight harder! Come. Fight. Хоць Шэйдзі, рухайся давай. Get up! You want more to me alive. Come on then. Stay down! It is then. Why won't you stop? Come on! Fighting. Колькі разоў ён яго ж нос разбіў. Get up. Don't be a coward. You have to fight. You have to be ready. It's you. А ну. In doing so, Давай яшчэ паварушаемся трошкі. Папоўзаем перад ім, ну. Гэта, напэўна, дапаможа. You ready to fight? Grab it. Абавязкова трэба пакрычаць. Не, вверх, вверх. Again. Yes. Wait. What are you waiting for? Wait! Do it now. You can't kill him. Stop. The dark. If you're going to kill me, just do it. Takes over everyone. But you need him. You need him to show. He knows everything. He knows this island. No. He knows. He can show you the path. You're gonna take me where I need to go. Yes. Yes. He will take you. He will show you. He has to. He will help you. You have spared him, and now he will take you where you need to go. Ага, конечно. Ты яму выратавала жыццё, Where you take the slaves. а ён табе нешта I can't павінен зрабіць зараз. Ну, конечно, давай так. take you anywhere. His pain doesn't matter. Make him walk. We'll walk. She has to save them. You have to. There is no other way. It's why we have come here. I'm not leaving until I get what I came for. You made a promise. She made a promise. You promised. I made a promise. Конечно. Ты ж абяцанне сваё дала, трэба яго трымацца. А як іначай-то? Бо калі не атрымаеш, то што? She knew the path would open to her. З'явіцца яшчэ трэці голас у галаве, Blood чацвёрты. stave, a soul sea falling, a too familiar darkness, an endless night. He is the next sign. You can see it. Do you remember it? She knows that suffering, That feeling. poisoning her mind with fear, That rot. covers him now. Covers him. Do you see it, Senua? She Do sees you see the darkness? She feels it. The faces of fear and suffering. You can see it. the sign. What does it mean? That sign. What is it? You need to understand. You need to understand. Answer. It is my father's sigil, His father, Your father. the Gothi. monster. He's here. Look at him. No, The shadow. but this place is his. The people here are weak. They would not survive without his help. You have Like you. Does she? Enough! He's wounded. He won't try anything. You have to keep your eyes on him. Что я хочу вам сказать? Thrown you overboard. Да, конечно, выкінуць за борт. Добра. Лічу, што на гэтым моманце мы і скончым гэты пілот. Трэба падвесці нейкі прамежкавы вынік. Магчыма, вы пытаецеся, для каго гэтая гульня. Адпавяду вам проста дакладна, не для мяне, таму што ёсць мноства момантаў. Першае. Пачатак сюжэту гаўно. Мяне нішто не чапляе, ды агулам нейкая блытаніца ў галаве. Другое, ёсць пытанне да экспазіцыі галоўнай гераіні. Яна нейкая незразумелая, таму што яна кволая, ды яшчэ з нейкімі там праблемамі ў сваёй галаве. Там 4 ці колькі галасоў было. Трэцяе, гэта для мяне вельмі важна, таму што я вельмі чуллівая персона да гуку, гэта гукавы ад, сапраўдны ад, пекла. Наокал усё булькоча, грукоча, енчыць, крычыць, стогне, ўсё гэта адначасова. Ды яшчэ дадайце да гэтага галасы ў галаве галоўнай гераіні. Дарэчы, да гэтага таксама ёсць пытанне, таму што ўсё, што яны робяць, гэта прыніжаюць сябе. Амаль што ўсё. Прабачце. Левел дызайн гэта проста калідоравае гаўно. Ну сапраўды, лайно з лайна. Я такое памятаю астатні раз, калі гуляў у Call of Duty, адны з першых часцінаў. Ну сапраўды, вось каб толькі калідор, каб толькі ўперад і ўсё, вот апошнім часам толькі гэтая гульня мне сустрэлася вот з такімі магчымасцямі. Магчымасці ў двухкосці. Да геймплею у мяне таксама ёсць пытанні. У гэтай гульні такое адчуванне, што цалкам геймплей быў зроблены для немаўлят. Калідорнасць, па-першае, так, але з баёўкай, калі сутыкнуўся, гэта таксама вельмі моцна уплывае на геймплей. То бок, першае, табе далі адну кнопку нанесці удар, потым далі другую кнопку нанесці моцны удар, і ў трэці яны далі табе магчымасць блакаваць удары. Што гэта было, я, блин, не зразумеў. Яны што, лічаць, што той, хто гуляць будзе ў гэтую гульню, гэта малпа, у яго IQ настолькі нізкае, што ну, я не разумею. Ну, ці абмежаваныя магчымасці ў карыстальніка гэтай гульні. Я зусім. Увогуле, уявіце сабе, уся баёўка зведзеная да ўжывання трох кнопак. Так, я гуляю на геймпадзе, у мяне ўжываюцца толькі адна кнопка, так, X, Потым другая кнопка Y. Трэцяя кнопка гэта пад указальным пальцам правай рукі. Гэта блок. Усё. Гэта ўся баёўка. Вам не перадаць, наколькі гэта жалосна выглядае. Гэта просто няма што казаць. Што добрага ў гэтай гульні было, гэта адзіная графіка. Гэта ўсё. Гэтыя вось экспазіцыі галоўнага персанажа, гэта адлюстраванне ад вады, непасрэдна сама вада, непасрэдна водбліскі ад невядомай крыніцы святла, то бок, ну, гэта выглядала прыгожа, але прыгожа толькі з пункту гледжання, калі ты шукаеш, я не ведаю, постэры ў інтэрнэце, каб паставіць на працоўны стол. Усё. Я незадаволены. Чаму? Ну таму што графіка не галоўная ў гульні. Графіка галоўная толькі для прасоўвання чагосьці. Так, яно галоўнае для таго, каб людзі за нешта ўчапіліся, паглядзелі ды набылі. Вось для гэтага графіка патрэбна. Усё астатняе робіць геймплей і левел дызайн. Вось калі няма геймплею, няма левел дызайну, я гуляць гэта не хачу. Тым не менш, што я хочу вам сказаць. Па-першае, калі вам ёсць што дадаць да маіх словаў, то чакаю вас у каментарах. З задавальненнем прачытаю ўсё, што вы напішаце. Калі у вас усё ж такі ёсць жаданне паглядзець працяг гэтай гульні, гэтай гісторыі, то ўсё, што ад вас патрабуецца, гэта падабайка, падпіска. Вось, і калі за наступныя 6 дзён, то бок гэта нядзеля і да пятніцы, до конца пятніцы у мяне хаця б 10 падабаек под гэтым відэа назбіраецца, то я зраблю серыю. Мы пройдзем гэтую гульню ад пачатку до конца. Так, я пастараюся не ныць, але я ўсё ж таки не змагу утрымацца, каб не іранізаваць. Давайте вернемся. З вас падабайка, падпіска под гэтым відэа, тады будзе у нас працяг. Пакуль у мяне няма жадання гуляць у гэтую гульню, калі што. На гэтым скончым. Дзякую вам вялікі за тое, што паглядзелі до конца. Пабачымся на стрымах, якія ў мяне ёсць на каналы, ці ў наступных відэа. Пакуль.